Kei te pōti a Te Whakatōhea mēnā ka whakaae rānei rātou ki tā rātou whakataunga raupatu. Engari kua raru te taenga atu o ngā mōkihi pōti ki ētahi o rātou. Ko te wā tuatahi tēnei kua āhei ngā whānau, otirā ngā uri ki te whakatau iho he aha ō rātou hiahia. Kia tahuri ake tātou ki tā tātou mātanga tōrangapū ki a Te Ōkiwa McLean me ngā whakamārama o te wā. Te Ōkiwa, he aha te aha e hoa? Kōrero mai. Scotty, he pīki raru tēnei e hahu ana i waenganui i te iwi o Te Whakatōhea me kī kua tōtara wāhi rua katoa te he nui tonu ngā hapū e tōtara wāhi rua nei, arā ki te ohu whakahaere i te whakataunga Tiriti a Te Whakatōhea, arā, e whā e rima kē pea ngā hapū ka kīhai te whakaae ki tēnei whakataunga Tiriti a Te Whakatōhea, inā hoki rā karekau he hua hei tā rātou ki ngā hapū kārangaranga o Te Whakatōhea. I kōrero atu ahau ki tētahi o ngā māngai o te hapū o Ngāti Rua, ki a Miri, ki a, ki a Mereaira Hata, ko ia hoki tētahi e tohe nei i tēnei o ngā take ki mua tonu i te aroaro o te Taraipiunara, arā, te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Hei tāna, kāore he hua o tēnei o ngā whakataunga ki tana hapū, kia tahuri ake tātou ki ana kōrero. Tuatahi kare anō wā tātou nawe kia kia oti atu. Kua tīmata kare anō kia tatū. Tuarua, karekau he whenua i te hoki mai. Kare he moni i te hoki mai hei utu i ngā hara. Ka pā mamae tōku hapū mō ake tonu atu. He mana tō tēnā hapū, tō tēnā hapū me ō rātou nawe anō hoki. Ko te tikanga me waiho Tuku atu te rākau kōrero ki a rātou hei kōrerorero. Ā, engari ko te Pre-Settlement Trust kāre e hiahi ki te whakarongo. Me whakarongo rawa atu. E hoa, e tika ana rānei te kōrero, ehara i te mea ko tētahi, ko ētahi rānei o ngā hapū o Te Whakatōhea e whakahea ana i tēnei whakataunga, engari ko te iwi tūtata hoki ki te rohe o Te Whakatōhea, arā, ko Te Ūpokorehe hoki tētahi Kāore e whakaae ana. Tika tonu tēnā e Scotty, ko tērā o ngā iwi e noho kātata nei ki tēnei o ngā whaitua, ko te iwi o Te Ūpokorehe tētahi tino kore nei te whakaae ki tēnei o ngā whakataunga Tiriti. 62 ōrau o tērā iwi kāre i whakaae, i whakahē pau te kaha i tēnei o ngā tūtohinga. Inā hoki rā, kua kerēmehia ētahi o ā rātou tūtohu wāhi, tūtohu wāhi tapu, Ki roto i tēnei o ngā whakataunga Tiriti hei tā rātou e Scotty, he mahi nanakia tēnei, he mahi tāhae, whakapapa takahi mana tēnei i te ohu whakahaere i te whakataunga a Te Whakatōhea. Kia tahuri ake tātou ki te māngai o Te Ūpokorehe. There's around 39 land blocks and wahi tapu in our rohe that are going into the post-settlement governance entity for Whakatōhea. 16 people sit on that entity and Upokorehe has a vote of two. Now currently there are five hapu and marae within Te Upokorehe. That has not been taken into account. All the claims from across the Upokorehe rohe and the Upokorehe iwi are not being taken into account. They have not been heard. Nō reira Te Okiwa, atu i konei ki hea mō Te Whakatōhea? I tēnei wā tonu nei e Scotty, e tuwhera tonu ana te wāhi, arā, te tukanga ki te pōti mehemea e whakaae ana koe, e whakahē ana rānei koe i tēnei o ngā whakataunga. 16 rā tonu e tuwhera ana, e tārewa ana ki te hunga kua rēhita ki raro i te ohu whakahaere i te whakataunga Tiriti a Te Whakatōhea. Heoi, heoi anō i kōrero atu ahau, hei tā ērā o ngā māngai kōrero i kōrero nei ki a tātou o Te Karere, I tēnei o ngā rangi e Scotty, me pōti kao, kao, kao. Whakakorengia. Tuatahi whakakorengia tēnei ara, nō te mea kāre e tika ana te haere. He takahi mana tēnei o ā tātou hapū, o tēnā hapū, tēnā hapū. Our people are being forced to identify with another iwi and another whakapapa is being brought over the top of the Upokorehe whakapapa. That is a significant change to who we are as a people. And Upokorehe will never accept that. It is Ūpokorehi who speak for Ūpokorehi. It is Ūpokorehi who are the kaitiaki of our lands. We are not interested in deals with the Crown that really look like an emperor's new clothes. There is nothing in this for Ūpokorehi. He takahi mana whakamutua. Me pōti, kao. Kia toru nā taima, kao, kao, kao. I tukuna atu e mātou o Te Karere te reta pōhiri ki ngā mana whakahaere otirā ki ngā māngai o te ohu whakahaere i te whakataunga Tiriti a Te Whakatōhea engari auare ake Scotty. Engari hei te pō nei ka whakatūria he ohu, he, he, he hui topa arā he Zoom, ā, hei wānangananga i tēnei o ngā kaupapa i waenga tonu i te hunga whakahē arā, mai i ngā rangatahi tae atu hoki ki ngā pakeke tae atu hoki ki ngā kaumātua Scotty, ā, ko te aronga nui o tēnei o ngā hui, he whakamārama, he arotake hoki i te anga whakamuatanga o tēnei o ngā take, e mārama pūrangiaho ai, e mārama kehokeho ai ngā rangati, ngā rangatahi nei i ngā hoki rā ko rātou ngā rangatira o āpōpō. Scotty. E, me pēnei te kī, me pēnei te kōrero e taku hoa e Te Okiwa, rawe ai, hohonu ai, mīharo ai ō pūrongo nō reira, anei te mihi o te whatumanawa ki a koe Te Okiwa McLean e te iwi. Kāti hā.